Assalamu alaikum warahmatullah. Duniyair mazé Allaye rizik hóde íba keéngorí de, sóiya uggúa fuka. Uggúa fuk, íba ekka ekka hañi maredde só. Kene? Íba fuk. Rizik hóde yían Allah keéngorí de de yían só. Íba fal marar mazé bicí te 1 mitir 2 mitir yáttu zai no fare. Urar mazé 2, 4, 5 mitir, 10 mitir yáttu zai no fare. Íba ó Allar acá gorédde, Allaye íbaré rizik dibo de yían. Só fal mariyóre hoddúr za. Kene? Odota. Ar uggúa sóiya fal mariyóre hoddúr za. Sóiya. Ya, ya. Hoçé gel goi. Wallahi odota. Uijje, uriyóre bodot. Ikkene. Hó. Fitino uriyóre odot, odot. Ikkene. So. Íbaye, Allar uore niyot gorédde, Allaye íbare ettór goijjé de mane hána diyére. Ar aññí insán, duniyai bekkún buzí sinti, beggún zani, aññí ziyántu Allaye de de, yíanoré biccác gorá foré, yíantu duré zaiyóre tíai. Kiyá? Allaye hábai fare de, Allaye rizik de de, yían aññí kúb mani, lekin no fúni, no dóri hotá yían. Sóiya. Íbaré ebbiyót zai no fare, íbaye rizik hárer durot Allaye hábar. Aññí insán duniyai bekkúa zai fari baade, aññí Allah hábar, Allaye faler, Allah maredde yían, Allaye basadde yían, aññí ot no gorí. Só, ikkene? Fal mari hoddúr giyé só. Eddúr zai fare de. Itu. Hoddúr giyé. Iya, iya. Ikke. Eddúr zai fare de. Allah bekkúnore basók, hók hamaibólla, hók háibolla, halal hamani háibolla. Sobsete yiáne beci best Allaré sini faron. Allaré nozor diyóre, tuáñr nozorotte Allaré dekí faron. Yiáne beci zoruri de. Allaré dekíle tuñí háiye háiye dekíba, háiye háiye mani faribá, suwab ó háiye háiye faiba. Warna moutte beci dhake, mout beci dhake, beci hañsé. Zeduggún añárar fisottí, agottí manúic accíl beggún mori giyói. Bana añára así de yiántu. Assalamu alaikum.